Tere, head inimesed! See siin on kohvikõrvane ja ma loen teile täna paar lõiku ühest väga-väga toredast raamatust, mis on nüüd eesti keeles välja antud. Selle pealkiri on Kirjad läände, alapealkiri Jõuka hollandlanna kõrvalpilk Eestile, kirju aastaist 1917 kuni 1929. Ja need kirjad, mis on osaliselt ka artiklid ilmunud Hollandi ajakirjanduses, on neil aastatel kirjutanud Elisabeth van den Bosch de Jong, kes elas oma ärimehest ja diplomaadist mehega ja terve trobikonna lastega Eestis siis juba enne Eesti iseseisvumist ja kuni aastani 1929. Ma loen siit siis mõned sellised väga armsad ja iseloomulikud lõigud. Igal juhul ma võin juba ette öelda, et hästi põnev raamat, väga huvitav on näha, millised olid need sellised karmid ülemineku ajad, Eesti Vabariigi loomine, tänavatel voolas veri ja nii edasi. Või näiteks 24. aasta riigipööre on siin kirjeldatud. Et väga palju huvitavat läbi sellise, siiski jõuka inimese isikliku pilgu. Siin on üks katkend kirjast, mis on kirjutatud Helsingis 28. septembril 1921. Ja see on minu isiklik lemmik, sest mulle meeldib aeg-ajalt käia, põgeneda Tallinnast Helsingisse ja tunda seal umbes nii nagu tema. Meil on alati rõõm Helsingforsis veidi euroopalikku õhku hingata ning hotellis pisut luksust ja kultuuri nautida ning näha taaskord elektritrammi. Helsingforsi ei tohi liiga kauaks jääda, selleks on see liiga väike ja muutub tüütuks, kuid 3 päevaks on see oaas, põrandavaibaga restoranid, nii laiad tänavad, et teises saab mööduda ilma, et sind laiaks litsutaks või izvošikute räpaste rataste poolt täis pritsitaks. Kivid, millel saab astuda ilma pidevalt ai hüüdmata või pahkluid nikastamata ja last not least suurte vaateakendega poed, mis võiksid sama hästi olla pärit Lääne-Euroopast. Revalis elame tegelikult veidrat elu, kuid sellel on siiski oma võlu. Mõnusalt vaba ja helde maaelu pere keskel, väljaspool perekonda ümberringi hunnik viletsust, mille leevendamisele on võimalik kaasa aidata, ja vaatamata sellele viletsusele või vahest just selle kiuste, palju kulukamad peod ja peokesed kui Hollandis eales. Lihtsad, peaaegu lapselikud lõbustused, mis kahjuks veinide puudumise tõttu lõppevad tihti liigse piirituse tarvitamisega. Sellistel juhtudel näed end lääne inimesena jälle silmitsi seisvat asiaatlikuga. Nõndaks, nüüd üks ajalehes ilmunud lugu 15. jaanuar 1925, vihmased jõulud. Olime ühele Hollandi tuttavale enne pühasid kirjutanud, kuule sell, tule siia. Suurepärane ühendus Pariis, Ostende, Riia Ekspressiga, sõit läbi lõputute valgete lagendike, mis on liigutavad oma suuruses. Korraldame uhkeid saanisõite, kelgurada on korras, ära unusta uiske kaasa võtta. Meil on sulle siin ka suusad, võtta kaasa soe vest, aga eelkõige müts, mille saad kõrvade peale tõmmata. Ja kõige parem oleks paks kasukas. Mitte midagi elegantset ega välismaist, lahtiste revääridega, vaid kurguni kinni nööbitav ja kõrge kraega. Tulemuseks saabumine siia varustusega plus royalist que le roi ehk suurema royalistina kui kuningas ise. Karusnahaga vooderdatud kindad, hinnaga 12,50 kuldnad paar. Meie kanname 80 sendiseid villaseid käpikuid. Kõrged talvesaapad, mütsi alla peidetud kõrvad ja suured küsivad silmad. Kus on lumi? Need silmad eirasid meie vastu küsimust, kuidas reis läks. Suurepäraselt rahvusvaheline vagun, rahvusvaheline seltskond, kuid rahvuslik uduvihm, survigavad ühetoonilised pruunid lagendikud. Homme näed lund, siin ei saja uduvihma, lihtsalt sajab. Aga ainult korraks, enne sinu tulekut oli meil vahva saanirada, järgneb sama tiraad, mis kirjaski. Sõber on viisakas ega kahtle selles. Tema krae, kassikarv näeb juba tõesti välja nagu selle uppunud kolleeg. Müts tilgub, meil on vihmavarjud, temal mitte. Seda ei olnud siinseks talveks tarvis. Järgmisel päeval, 24. detsembril, jõululaupäeval, sajab. Turg on mudaauk, kõik tassivad märgi jõulupuid, kellegi möödudes saab nägu iga kord okkalise märja oksapaituse osaliseks.
kandja pöördub ja ütleb vabandust. Järgneb veelgi okkalisem silitus koos tõelise dušiga temaga kaasa pöörduvalt kandamilt. Viisakusest loobutakse, me oleme niikuinii märjad. Puu pinnatakse trepist üles, tuba ujub. Oi-oi, inglijuukseid on liiga vähe. Küllap kannavad inglid tänapäeval ka juba poisipead. Tormame kauplusse, see on puupüsti rahvast täis. Miks ei võiks inimesed ometi ette mõelda, mida neil tarvis on? Seda küsin ma ka ise endalt. Nende juuste osas ei ole küll midagi parata. Aga miks trügib ja kisab mu naaber veel viimasel minutil küünalde pärast? Kell 2 lähevad kõik poed kinni. Kauplus pühitakse halastamatult ostuhuvilistest puhtaks. Siin ollakse alati jõuliste abinõude poolt. Hollandi kaupmees, arvan ma, aitaks oma kliente kindlasti ka suletud uste tagant. Vähemalt mina aitaks. Nookame naabrimehega teineteisele. Meil on oma pakikesed käes, mehel minust vasemal mitte. Ta nuriseb. Minu peenikeste hõbedaste niidikeste väärtus kasvab. Kodus palavikuline sagimine, kõik peab saama valmis enne, kui me kell 4 kirikusse läheme. Ma ei ole kasvatuselt väga religioosne, aga jõulude ajal käivad siin kõik kirikus. See kuulub jõulude juurde ja seega teeme ka meie nii. Seletan oma Hollandi sõbrale, kes kirikus käigu üle imestas ja kirjutas selle poliitiliste põhjuste arvele, et käin ajaga kaasas ega taha oma lapsi uutest vooludest ilma jätta. Minu ajal olime me ateistid. See kõlas hästi ja kutsus esile vastuvaidlusi. Nüüd pole lastel kiriku sundi ja nad ise tahavad minna. Nad rõõmustavad selle üle juba päevi ette. Ja veel üks lõik sellest, kuidas märtsikuus 1925 käis Eestis külas Läti president. Erirongi saabumisega, mis tõi meile Läti presidendi härra Tšakste, on pidustuste rida Eesti Vabariigi 7. aastapäeva auks avatud. Esmakordselt alates vabariigi sünnist teeb võõrriigi riigipea siia visiidi. Võite ette kujutada ärevust sise- ja välisministeeriumis ning biokomisjonides, et kõik punkti pealt paika panna. Passitatakse ja mõõdetakse, kui palju külalisi lauda saab kutsuda, kas taldrikuid on piisavalt, kas kalanoad on ikka olemas ja nii edasi. Telefon heliseb lakkamatult. Kas meil leidub veel Hollandi sigareid? Kas mul oleks üle veel üks köögitüdruk? Kõik aitavad mõnusas seltskonnas kaasa. Härrad tudeerivad protokolli ja üks vene vürst, nüüd ministeeriumi sekretärike, kontrollib, ega prantsuskeelsetesse menüüdesse vigu ei ole tehtud. Tulemus oli seetõttu muidugi suurepärane ja kõik laitmatult korras. Sama õhin on haaranud rahvast. Kõik tahavad anda oma parima, et valmistada ilus vastuvõtt naabrile, kellega ollakse sarnase saatuse, samasuguste elutingimuste tõttu nii minevikus kui ka tulevikus tihedalt seotud. Puhkpilliorkestrid, laulu- ja spordiühingud, Kaitseliit, tuletõrjujad, kõik on end kirja pannud, et kaasa lüüa. Linna piduliku väljanägemise eest on hoolitsetud lihtsalt ja tõhusalt. Ajalehtedesse oli pandud üleskutse kõigile majaomanikele, et nad kaunistaksid oma maja Eesti ja Läti lippudega. Ühtsuse saavutamiseks anti teada koguni lipu täpne suurus. Kuna paljud ei oleks sellele ajalehe üleskutsele kohe kuuletunud ega soetanud võõrastes värvides uut lippu, mida võib-olla kasutatakse kord 10 aasta jooksul, siis ei piirdutud selle üleskutsega. Iga majaomanikku külastas tema linnajao politseijaoskonna ülemisiklikult ja palus veel kord Läti lipu pardasse panna. Kuna kõik püüavad loomulikult hoida häid suhteid politseiga, kes võib majaomanikku iga hetk trahvida selle eest, et avalik tänav krundi ees ei ole puhas, et peauks on pärast kella 10 õhtul sulgemata või et korras ei ole majaraamat, kuhu tuleb igal õhtul täpselt kirja panna majas ööbijad, kiirustati palvet, et mitte öelda käsku, täitma. Ja veel palju ilusat juhtus Läti presidendi visiidi ajal. Ma loodan, et kui järgmine kord tuleb Läti president Eestisse, siis võtame me teda vastu sama pidulikult ja üleüldse, et suhted Eesti ja Läti vahel paranevad. Aga mitte see ei ole muidugi raamatu peateema. Peateema on lihtsalt selle perekonna eluolu Eestis noin rasketel ja huvitavatel aegadel ja seda tõesti soovitan lugeda. Väga armas tükk. Olge tänatud, et saite läbi astuda ja tulge teinekord jälle.